Tere! Küpses demokraatlikus ühiskonnas sünnivad otsused ühise arutelu tulemusel. Kellelgi, ühelgi isikul parteil või muul ühingul pole ainuõigust dikteerida, kuidas asjad Eestis peaksid käima. Jah, seadusi võtab Eestis vastu Riigikogu. Ometi peab ettepanekute tegemise ja kaasarääkimise õigus olema igal aktiivsel kodanikul. Usun, et targad ja ettenägelikud poliitikud võtavad sellise koostöö tulemusel sündinud ettepanekuid ka kuulda. Ja mida aeg edasi, seda rohkem. See keskkond siin, rahvakogu, on sündinud tuhandete inimeste mõtete, soovide ja töö tagajärjel. See tõestab, et me hoolime sellest, kuidas Eestis asjad käivad ja võiksid käia. See tõestab, et Eestis jagub jätkuvalt uuendusmeelsust ja tahet teha asju nii, nagu mujal veel ei tehta. Millegi vastu olla on päris lihtne ning meil on selleks ka täielik õigus. Millegi poolt olla, üksmeelele jõuda ja seda ellu viia on palju keerulisem. Võtkem see töö siis koos ette. Olgem aktiivsed. Mõtleme oma ettepanekud välja ja läbi. Jäärme piirduvaid ettepanekutega. Arutame neid koos sõprade ja mõttekaaslastega. Kui tahame, et Eesti areneks arutlev demokraatia, siis peame näitama eeskuju. Tehkem seda ja nii anname demokraatia arutelule uue hoo. Tere tulemast rahvakogusse!